Шупашкарта наци кӗрешӗвӗсен пӗтӗм тӗнчери пӗрремӗш вӑййисем вӗҫленчӗҫ. Пилӗк кун пынӑ сумлӑ тупӑшу вуншар ҫӗршыври 2000 яхӑн спортсмена, тренерсемпе тӳресене пӗрлештерчӗ. Тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусен ҫӗнтерӳҫисем тата вӑйӑсен малашлӑхӗ пирки Леонид Петров корреспондент каласа кӑтартать. Ӑмӑртусен программи анлӑ пулчӗ. Пурӗ вунтӑватӑ тӗрлӗ кӗрешӳ тӗсӗ. Спортсменсем шахбокс, тутар кӗрешӗвӗ, ориентал, учкур, айкидо, хапсагай, кӑркӑссен курошӗ, чӑваш наци кӗрешӗвӗ, пиҫиххисемпе кӗрешес, мас-рестлинг, хӗҫсемпе ҫапӑҫас, киокушин тата каратэ енӗсемпе ҫавӑн пекех казаксен ҫапӑҫу ӑсталӑхӗнче вӑй виҫрӗҫ. Пилӗк кун хушшинче куратпӑр ӗнтӗ, ҫак вӑйӑсем питӗ анлӑ иртнӗ кӑна мар, унсӑр пуҫне тӗрлӗ енлӗ ҫӗнӗ шухӑшсем те ҫуратма май пачӗҫ. Кунта куратпӑр ӗнтӗ, пирӗн спортсменсем пӗр-пӗринпе калаҫса, тӗрлӗ единоборствӑсенче хутшӑнса хӑйсене валли татах та нумаях ҫӗнӗлӗхсем уҫрӗҫ. Ҫавӑнпа та вӗсен шухӑшӗсем те, сӗнӗвӗсем те самаях нумай. Эпир ӑна ҫитес вӑхӑтра, паллах, пӗтӗмӗшле пухса палӑртӑпӑр. Халех курӑнса тӑрать, ҫак вӑйӑсем малалла аталанӗҫ. Тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусемпе, паллах, Раҫҫейри журналистсемпе танах чикӗ леш енчи репортерсем те кӑсӑкланнӑ. Чӑваш Енри хыпарсене Армени, Таджикистан, Беларуҫ, Казахстан, Вьетнам ҫӗршывӗсенче те пӗлтерсе тӑнӑ. Трибунӑсем ҫинче вара ытти регионсенчен килнӗ хӑнасене те курма пулчӗ. Вӗсен йышӗнче ытларах спорт шкулӗсенче вӗренекенсемпе тренерсем. Наци кӗрешӗвӗсен пӗтӗм тӗнчери вӑййисем ҫавӑн пекех ҫӗнӗ проектсем хута яма пулӑшнӑ. Вӗсенчен пӗри «Сывлӑшри патруль». Ун вӑхӑтӗнче яш-кӗрӗм пилотсӑр вӗҫекен хатӗрсемпе усӑ курма тӳлевсӗр вӗренчӗ. Программӑра теори те, практика та пулчӗ. Курсра аппаратсен тӗсӗсемпе, вӗсен тытӑмӗпе паллашрӗҫ. Маршрут хывма вӗҫевре фото тата видео тума хӑнӑхрӗҫ. Ҫак япала прям часто этот камӑн там пултарулӑх пулнӑ те, камӑн там опытӗнче ҫавран килет. Вӗҫсе куртӑм, ак очки тӑхӑнтарса та мӗнсе пӑхрӗҫ. Унпа та питӗ интереслӗ. Пулса пырать. Наци вӑййисен тӗп финалӗнче ултӑ енпе тупӑшу иртрӗ. Ҫӗнтерӳҫӗ ячӗсене кӗрешӳ, киокушин, учкур, пиҫиххисемпе кӗрешессинче Ориентаура каратэ енӗпе палӑртрӗҫ. Пӗтӗмлетӳ тӑрӑх вара ҫӗршывсен ушкӑнӗсем хушшинче виҫҫӗмӗш вырӑна кӑркӑссем тухрӗҫ, иккӗмӗшӗнче Иран. Ҫӗнтерӳҫӗсем Раҫҫей спортсменӗсем. Ӑмӑртусен юлашки кунӗнче ҫавӑн пекех рингра Турцирен килнӗ Чинар Дагуканпа Мускав каччи Даниил Соловьев тӗл пулчӗҫ. Вӗсем шахбокс енӗпе чемпион ятне ҫӗнсе илессишӗн тупӑшрӗҫ. Пиллӗкмӗш раундра пирӗн атлета мат лартса тӗп парнене Турци спортсменӗ ҫӗнсе илчӗ. Наци вӑййисене йӗркелекенсем ҫак турнирӑн пуласлӑхӗ пуррине палӑртрӗҫ. Чи кӑсӑкли, ҫитес ӑмӑртусем те пирӗн республикӑрах иртме пултараҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Андрей Шоклев.